Aha. Teaghlach mòr. Teaghlach mòr. Ciamar a-nis a chaidh eagal air a h-uile duine aca a thogail? Dè, tha fios gun robh, well, bha an t-airgead gann. Bha an t-airgead gann, ach bha sinne, bha baile beag againn thall an seo far an d' fhuirich sinn am Màbu, agus bha pailteas biadh a' tighinn às an talamh. 'S bha mart againn, 's bha am bainne againn, 's bha an t-uachdar againn, 's bha gruth againn. Bha a h-uile sìon againn ach tì is siùcar, 's rudan mar sin. 'S e. 'S gheibheadh sibh sin dìreach às an stòr. Gheibheadh. Ach an còrr, bha sibh fhèin. Bha, bha. Bha thu a' dèanamh ìm, 's bha blàthach agad, 's gruth. Fhuair sinn air adhart mar sin. Cha robh sinn a' cur suim ann an uair sin. Tha fios gun robh sibh a' dèanamh aran a h-uile latha. A h-uile latha, 's tha mi ga dhèanamh fhathast. 'S dè seòrsa aran a bhiodh sibh a' dèanamh? Well, bha flùr againn fhèin. Bha flùr eòrna againn 's crionnagan, 's buckwheat. Agus bhiodh mi a' dèanamh aran, aran coirce, às a' mhin-choirce, aran eòrna, aran crionnagan. Agus dhèanadh tu lìte às a' bhuckwheat. 'S càit an robh sibh a' dol dhan mhuileann? Shìos san Abhainn Dubh, na Peudannaich. Gheibheadh tu flùr 's a h-uile sìon, nuair a bhiodh e air a thiormachadh, gheibheadh tu a thiormachadh aig an taigh. 'S ciamar a bha sibh a' dèanamh sin a-nis? Well, innsidh mi ciamar a bha sin a' dol. Bha fàradh, geata aig m' athair. Agus bha sìtichean a' dol air a' gheata. 'S bha hogaichean aige anns a' chidsin. Agus bha an ceàrn a' dol air a sin. A h-uile madainn bha e a' gabhail sèithear agus thionndaidh e an coirce no an ceàrn no ge b' e dè bhiodh ann gus am biodh e, theireadh e sin a-nuas, chuireadh e san phocan e, 's chuireadh e stuth eile ann. 'S nuair a bha a h-uile sìon tioram an uair sin bha e a' dol dhan mhuileann leis. Agus gheibheadh e bran, gheibheadh e middlings dhan chrodh, gheibheadh e biadh dhuinn fhìn. Ach sin annasach. Aha. An rachadh e dhan mhuileann turas no dhà sa bhliadhna, no dìreach aon... Ò, aon trip sa bhliadhna. Aon trip sa bhliadhna. Ach cha do chuir sinne suim ann an geamhradh riamh, bha sinn 7 mìle bhon eaglais, bha sinn astar bhon rathad mhòr. Ach bha a h-uile sìon againn, agus toiseach a' gheamhraidh gheibheadh e flùr anns na baraillean. 'S bha flùr againn aig an taigh. Bha an t-iasg againn, rachadh e a-null dhan eilean an Sestacou, 's gheibheadh e an t-iasg, 's gheibheadh e baraille de sgadan, agus trosg, 's a h-uile sìon mar sin. Agus nuair a thigeadh Didòmhnaich mar a tha mi dhan eaglais, bha a h-uile sìon againn aig an taigh. Seachd no ochd a mhairt anns an talamh, gu leòr de dh'uachdar 's de dh'ìm 's dhen a h-uile sìon. 'S bha biadh agaibh fhèin dìreach. Ò, bha. Chluich mi cairtean an uair sin feasgar 's rachadh an latha seachad. Bha agad ri dhol a-mach an uair sin, bhiodh e na shuidhe 's tòiseachadh air an obair a-rithist. San t-sabhal? Anns an t-sabhal. Bha dà shabhal againn, sabhal dhan a' theich, sabhal dhan chrodh, agus sabhal dhan chrodh-seidte. Smaoinich. Aha. Agus carson a bhiodh iad air leth? Well, bhiodh tuilleadh 's a' chòrr ann an aon sabhal. So bhiodh cearcan is... Ò, bha cearcan 's bha coileach againn cuideachd. Uill, dh'fheumadh sibh sin. Agus dè mu dheidhinn tunnagan? Cha robh tunnagan idir, cha robh. Dìreach na cearcan. Is bhiodh uighean mar sin agaibh? Ò, bha na h-uighean againn fhèin. Gu leòr de dh'uighean. Bha. Agus bha sibh a' marbhadh nan cearc? Marbhadh nan cearcan, agus cur uighean fo chearcan, sin an dòigh a bha sinn a' faighinn nan isean, cha robh sinn gan ceannach idir. Agus thòisich iad sin an uair sin, bhiodh iad a' breith nan uighean, nuair a bhiodh iad trì no ceithir mhìosan. Is ciamar a bha sibh a' bruich a' bhìdh, robh sibh ga bhruich san àmhainn, no? Uill, nuair a bhiodh muc againn, bhiomaid a' cur sin anns a' frying pan. Sure. Ach nuair a bhiodh feòil mhairt againn, bha sinn ga ghoil. Sin agad e. Ga ghoil. 'S bhiodh e math cuideachd. Bhiodh. Bha na tuinneapan againn, 's bha na currain againn. Bha a h-uile sìon. Buntàta? Buntàta, ò, bha buntàta gu leòr againn. Càit am biodh sibh a' cur am buntàta? Ò, an àite sam bith air feadh a' bhaile. Feadh a' bhaile. Feur gu leòr anns an dà thaobh, bhiodh pàirt dheth air fhàgail do reic gu samhradh. A bheil cuimhne agaibh air cur a' bhuntàta? Ò, dh'fheuch gun tha. Ciamar a bha sibh ga chur air dòigh an toiseach? Uill, dh'fheumadh tu sgiobadh an toiseach. Agus watchadh gum biodh na sùilean anns a' bhuntàta. Agus an uair sin bha fertilizer stone do, anns an tuireadh. Dè bha sibh a' cleachdadh airson, bha sibh a' cleachdadh innear? Ò, tha, dùn. Dùn a bh' oirnn. Aha. Robh sibh a' cur feamainn air uair sam bith? Dìreach fertilizer. Fertilizer. 'S dh'fheumadh tu sgiobadh a chur, an rùsg a chur ris an talamh. Cha robh math agad, bhiodh sin tuilleadh slag. An dèidh a ghearradh. Agus chuireadh tu sin air an talamh. Buntàta gu leòr, baraillean 's baraillean, yeah. 'S mar a bha sibh a' bruich a' bhuntàta, an dìreach ga bhruich, ga ghoil? Ga ghoil, ò, ghoil mi, gus dèanadh mi buntàta brown, ga rùsgadh. Aha. Robh sibh a' cur dad na cheann? Ò, bainne 's ìm 's uachdar. Aha. Cha robh am pressure agad àrd idir an uair ud. Cha robh. Bha e ag obrachadh dhìot. Bha, dìreach, obrachadh. Aha. Agus tha fios agam gun robh sibh math air biadh a chur air dòigh. Ò, uill, bha mi. Nis, cuin a bhiodh iad a' marbhadh? Toiseach a' gheamhraidh. Ò, glè thric an November. Toiseach a' gheamhraidh. Bhiodh iad a' marbhadh mart agus 's dòcha muc. Mart is muc. An cuala sibh riamh a bhith a' marbhadh muc gu h-àraid aig àm sònraichte, aig àm? Aha. Ò, dh'fheumadh iad sin, bhiodh iad a' coimhead airson sin. Nuair a bhiodh a' ghealach, solas ùr. Bhiodh iad a' watchadh dè an t-àm a bhiodh ann. 'S dh'fheumadh tu marbhadh a dhèanamh aig... Aye, nuair nach robh, nuair a bhiodh e fresh. Carson a bha seo, a Mhàiri, a bheil cuimhne agad? Uill, bha iad ag ràdh gun robh, nam marbhadh tu an fheòil nuair a bhiodh tu ga bruich, thigeadh i car curlach. Seadh. Agus nuair a bhiodh thu anns an àite cheart, san àm cheart, bha i a' fuireach dìreach mar a bha i a' dol anns a' phoit. Bha i a' fuireach slàn. Bha, ò bha. Sin e, sin e. Agus dè seòrsa mart a bhiodh iad a' marbhadh? An e mart beathach òg? Ò, uill, bhiodh i gu 3 bliadhna no rudeigin mar sin. Aha. Glè thric, mharbhadh iad damh. Agus bhiodh feòil mhath air, fhad 's nach biodh e tuilleadh sean. 'S e. 'S am biodh sibh a' cur salann air? Ò, piceil. Bha sin a' dol sìos toiseach a' gheamhraidh. An uair sin nuair a thigeadh toiseach an t-samhraidh, bha na h-amaichean gan togail, 's gan tiormachadh a-mach. Agus dè a-nis, dè bha sibh a' dèanamh leis an fheòil? Bhiodh cuid mhath dhith agaibh an toiseach nuair a bha i ùr, mus cuireadh sibh salann oirre. Uill, bhiodh, cha robh i againn tuilleadh fad. Cha robh. Cha robh. Cha chumadh i. Cha robh i againn tuilleadh fad. Robh duine sam bith a' reothadh feòil a-muigh an uair ud? Cha chreid mi gun robh, cha robh. Cha robh. Cha robh. Agus tha fios agam gun robh sibh, bhiodh sibh a' dèanamh, bhiodh sibh a' cur an fheòil às a chèile, an e sin a chanadh iad? Feòil phronn. Seadh. Aha. Bha mi ga gearradh suas leis an tuagh. Sin an dòigh a bh' agaibh. Bha dà bhloc, bloc connadh aig m' athair, agus bheireadh e na cearcaill far a' bharaille, 's chuireadh e sin mun cuairt air a' bhloc, agus thuiteadh an fheòil dheth. 'S e tuagh leathann a bhiodh againn. Broadaxe. Agus bha pronnadh na feòil leis sin, agus pronnadh na geir suaid leis sin. Sin an fheòil phronn a bhiodh math. Bhiodh i math. Bhiodh crogaichean againn fad a' gheamhraidh. So bhiodh sibh a' cur salann air? Ò, bha. Bha, bha sinn ga cur sìos airson a' gheamhraidh. Sure. Bhiodh sibh a' cur sìon sam bith eile? Cha robh. Dìreach salann? Salann. Bhiodh sin agaibh an uair sin. Bhiodh. 'S dè mu dheidhinn isbean, a Mhàiri, a bheil sibhse a' dèanamh sin fhathast? Ò, uill, sguir mi an-diugh bho chionn ghoirid. An innis sibh dhomh ciamar a bha sibh a' dèanamh isbean? Uill, nuair a bhiodh an fheòil phronn, bha sinn dìreach a' bruidhinn air, nuair a bhiodh i deiseil, agus nuair a mharbhadh iad beathach, bha iad a' glanadh na caoláin. Gan glanadh 's gan sgrìobadh 's gan cur ann am picil air an oidhche. 'S gan sèideadh a-mach an uair sin uair a-mhàireach, agus leigeil leotha tiormachadh tacan beag. Thòisich tu an uair sin mar a bha sinn a' dèanamh a-staigh an seo air an lìonadh. 'S bha sinn gam fàgail mu sia seachdainean an uair sin. Bhiodh iad againn fad a' gheamhraidh. Dh'fheumadh sibh an tiormachadh, nach fheumadh? Ò, dh'fheumadh. Bha mi gan crochadh air bhòrd a' chidsin. Bha flùdar suas anns a' chidsin. Blàth, agus bha maide seachad mu sead, bha iad a' crochadh air sin, 's bha iad a' tiormachadh fad a' gheamhraidh. 'S ciamar an uair sin a bhruicheadh sibh iad nuair a bha sibh? Ò, gan goil. Gan goil. Gan gearradh dìreach ann mu sead, 's gan goil. 'S bhiodh sibh a' bruich sin cuide ri, dè bhiodh agaibh còmhla ris? Buntàta, curran, 's tuineap, 's càl. Uill, sin. Aha. Cha robh feum agad air pìos idir. Cha robh. Bha sibh a' dèanamh maragan no sìon mar sin? Bha. Maragan dubh 's maragan geal. Bha. Bha obair mhòr. Ò, bha iad a' glèidheadh na fuil airson na maragan dubh. Aha. Nuair a rachadh am beathach a mharbhadh agus bhiodh e a' sileadh fad treis. Chuireadh iad pan fon fhiodh an uair sin, bha iad a' faighinn na fuil. An uair sin, guide sa mhadainn no feasgar, bhiodh sin cho tiugh 's a ghabhadh, agus bha iad a' cur salann 's uinneanan 's beagan de mhin-choirce anns na maragan dubh. Agus gan lìonadh. Bha sinn a' bruidhinn air maragan dubh is maragan geal, a Mhàiri. Bha. Ciamar a bha sibh a' dèanamh na maragan geala? Bha thu a' cur min-choirce ann, agus geir, agus salann, piobar, 's uinneanan, agus ga bhogadh dìreach beagan. 'S bha thu a' cur sin anns a' chaolan, agus bha thu an uair sin gan goil. Robh iad a' cur gu feum cuid sam bith eile dhen bheathach air an taobh a-staigh? Ò, bha an cridhe ri ghlèidheadh, 's an gruan, 's mionach, 's bha painsean ga dhèanamh dhen mhionach. Chuireadh tu ann am picil iad fad beagan làithean, agus bheireadh tu às sin iad an uair sin, 's bha poit uisge teth agad air an stove, agus bha thu gan cur ann, tacan beag 's gan togail. Bha an uair sin cuideigin gan cumail mar siud. 'S uair eile ga sgrìobadh, gus an toireadh tu a h-uile sìon dheth. 'S bha an uair sin deiseil airson an cur ann am beagan picil a-rithist, ghlanadh tu iad, agus chuireadh tu an uisge teth 's salann iad, tacan beag, bheireadh tu às iad, chuireadh tu anns a' frying pan iad, ann an ìm, 's chumadh tu air an tionndadh iad. 'S bhiodh iad math. Bhiodh iad math. Dè bha sibh a' dèanamh leis a' chridhe? An cridhe, ged an cridhe a chur anns an, nan togadh tu anns an fheòil-phronn. An do rinn sibh riamh taigeis? Taigeis. Uill, bha thu a' dèanamh na taigeis dhen mhionach nuair a bhiodh e air a sgrìobadh, nan togadh tu, 's e taigeis a bheireadh muid ris sin. Seadh. 'S dè bha sibh a' cur ann? Dìreach mar a thuirt mi. Seadh. Aha. Uaireannan ged a chur ann am meat chopper. Dìreach. 'S robh sìon sam bith eile dhen bheathach a bha sibh a' cur gu feum? Uill, cha chreid mi gun còrr ann. Dè mun, cha robh iad a' dèanamh sìon leis an earball, no? Cha robh, uill, bhiodh iad a' reic na seichean, 's bhiodh m' athair a' dèanamh leathar dheth. Ò, ciamar a bha e a' dèanamh sin? Uill, ghlèidheadh e na seichean, agus gheibheadh e baraille an uair sin, bha am baraille aige co-dhiù, agus chuireadh e salann agus aodh ann, agus chuireadh e an t-eich ann an sin fad naoi de làithean, agus thogadh e an uair sin, dhèanadh e gu deiseil airson fionnadh a tha seas. Agus chuireadh e an uair sin air, bha bòrd aige, dìreach cuma air a' bhòrd, 's chuireadh e an t-eich air sin, agus bha an uair sin sgian-tharraing aige. Agus thòisicheadh e an uair sin 's bheireadh e a h-uile sìon dheth. Agus nuair a bhiodh i aige air dòigh an uair sin, chuireadh e tàirnean ris an t-eich 's thiormaicheadh e aig an t-sabhal. 'S nuair a bhiodh i tioram an uair sin, bha e ga glèidheadh, dhèanadh e brògan leatha. Chaidh mise dhan sgoil leis na brògan. Sure. Bhiodh e fhèin ga dèanamh? Aha, gan dèanamh. Bha. Tha fios, ciamar a-nis a bha e a' dèanamh sin, robh? Bha snàthaid aige? Bha, dà shnàthaid aige agus bha iad ris na, bha peigsean aige cuideachd, bhiodh e a' cur tags anns na brògan. 'S dh'fheumadh tusa na peigsean a chur anns an fhàinne, 's an cumail air an tionndadh, 's bha e gan gearradh suas e fhèin an uair sin. 'S bha e a' gearradh taobh na bròg, an dà thaobh, 's chuireadh e na àite son an fhiodh ann. Agus bha an uair sin leathar tiugh tiugh aige son na sàiltean. Agus chuireadh e na sàiltean 's am bonn orra. Agus so. Dè chanadh sibhse ris a' chumadh a bhiodh a' dol na broinn? Bròg, ceapaichean. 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 Bhiodh sin aige? Bhiodh sin aige. Beag 's mòr. Aha. 'S abair thusa brògan. Mar sin bha craiceann, 's bha. Agus an uair sin bhiodh e a' marbhadh na laoigh. Bha sin ri ghlèidheadh son na h-ìomhain. Dè bha sibh a' glèidheadh air sin? Son na h-ìomhain, son dùnadh nam brògan. Seicean na laoigh. Aha, bha leathar bog bog anns na seicean na laoigh. 'S bha e gan dèanamh gu dòigh dìreach mar a bha e leis na seicean. Gan tiormachadh suas. Cha robh e a' ceannach ìomhain fad na bliadhna. Cha robh sibh a' dèanamh sìon leis na h-adhaircean, no? Cha robh. Cha robh. Cha robh. Cha robh sibh a' dèanamh sìon leis na cnothan? Cha robh. Cha robh. Cha robh. Ach bhiodh iad a' glèidheadh casan nam muc. Dè bhiodh iad a' dèanamh leis a sin? Uill, thilgeadh iad anns an teine iad. Agus bhruiseadh iad iad. 'S bha iad an uair sin gan sgrìobadh 's gan sgrìobadh. Agus gan cur ann am piceil fad dhà no trì làithean. 'S bha iad gan goil an uair sin. Cha do dh'ith mise riamh iad, ach bha feadhainn a bha measail orra. 'S dè mu dheidhinn an teanga? An teanga. Bhiodh poidhle a' glèidheadh na teanga, cha robh sinne bodraigeadh rithe. Cha robh. Cha do dh'ith sibh riamh? Cha do dh'ith. Bhiodh tu ga h-ithe, dh'fheumadh tu, ann am biodh e ag èileamachadh fhèin, dh'fheumadh tu sin a ghearradh dheth. Dh'fheumadh. Dh'fheumadh. An teanga. Ach bha poidhle ann a bha measail oirre. Bha. Bha. 'S dè a-nis, bha sibh a' cur còmhla ri feòil. Robh sibh a' cruinneachadh, chan eil fhios agamsa dè a' Ghàidhlig air cranberries no rud sam bith mar sin. Robh sibh a' togail shuidheagan de sheòrsa sam bith? Ò, cha robh. Cha robh. Gum biodh gun sa phastar. Gheibheamaid poidhle dhiubh sa phastar. 'S dè bha sibh a' dèanamh leotha? Ò, gan cur suas son a' gheamhraidh, siùcar. Bhiodh iad againn fad na bliadhna. 'S dè seòrsa shuidheagan a bhiodh ann? Uill, an fheadhainn a bha a' fàs dìreach às an talamh. Dìreach air an làr. An fheadhainn fhiadhaich. Sure. Aha. Suidheagan gorm. Robh sin agaibh? Cearcan gorm. Cearcan. Cha robh sin againn idir, ach bha iad ann am baile, bha làithean, 's bha mi gan togail an sin. 'S bha sibh dìreach gan cur ann an siùcar. Siùcar. Gam bruich. Gam bruich. 'S gun tu cur suas amh, agus beagan siùcair a chur orra. 'S dh'fhuireadh iad fad a' gheamhraidh. Càit an robh sibh gan glèidheadh, ann an crogaich? Ann am botail. Botail. Agus cha robh fridge againn air am meas an t-seilear. Bha sin fuar. Bhiodh iad againn fad a' gheamhraidh an sin. Nis chuala mi aig cuideigin gur e bhiodh iad a' dèanamh, chan eil, nuair a bhiodh iad a' dèanamh càise, gum biodh iad a' glèidheadh stamag an laoigh. Ah, bha pàirt den laogh. 'S bhiodh tu a' cur salann agus ga chrochadh fad, o, gu trì seachdainean no leithid mar sin, agus an uair sin nuair a bhiodh tu a' dèanamh chàis, o, gheibheadh tu dìreach trì spàin dhe sin a chur anns a' bhainne, 's bha an cruth agad, dh'fhàsadh e tiugh 's leigeadh tu leis fad treis, agus chuireadh tu mun cuairt an uair sin 's bha an cruth a' ionnsaigh màs dhen taghach, agus bha a' bheathag a' tighinn a-nuas. Ghlèidheamaid a' bheathag 's bheireamaid dhan an laoigh e. 'S e dìreach. 'S an cruth, bha sibh dìreach. O, ga ithe is uachdar air a' bhite agus latha bhiodh mo mhàthair a' dèanamh gu bhonn, thigeadh i a-staigh is bobhla dhen chruth, an t-uachdar air a' bhite agus bha sin againn aig àm dìnnear. Bhiodh e math. Calories. Mo thogair. Mo thogair. Uill, bha a h-uile cuid dhen bheathach air a chur gu feum. Aha. Robh? Bha. A h-uile cuid. Aha. Cha do, 's e dìreach an fheòil às a h-uile dòigh. Aha. Cha robh, dèanamh sìon leis na cnàmhan. Uill, an sùp. 'S e. Ò, bha sinn air a ghlèidheadh san sùp. Dhèanadh e sùp math. Dhèanadh gu dearbh. Yeah. 'S maragan. Maragan. 'S puinnsean. Puinnsean. Ìosban. A h-uile sìon mar sin. A h-uile sìon a bha a-staigh. 'S an grùthan. Bha sibh a' cur sin gu feum? Ò, bha, bha sin, agus sin, dh'itheadh iad e mar a bha e, nuair a bhiodh e air a bhruich. Aha. 'S bha e math, cha robh mise measail riamh air grùthan. Cha robh. Ach bha e math dhut. Bha. 'S dè, bhiodh ùbhlan agaibh co-dhiù? Bha, na h-ùbhlan againn fhìn. 'S bhiodh iad a' dèanamh sìon ris na craobhan airson an cumail? Ò, bhiodh. Ò, bhiodh m' athair gan cur air dòigh toiseach a' gheamhraidh a h-uile bliadhna. Cur donn 's talamh mun cuairt orra. Bha na h-ùbhlan againn ann am baraillean san t-seilear. 'S chuireadh e pàipear anns a' bharaille 's na h-ùbhlan, pàipear 's ùbhlan air sin. 'S ghlèidheadh iad fad. Ò, ghlèidheadh iad fad a' gheamhraidh. Bha sin againn an uair sin, nuair a bhiomaid a' dèanamh mincemeat air paidheachan, cha robh agad ri ugh a cheannach idir. Cha robh. 'S bha sibh a' dèanamh mincemeat, a bheil cuimhne agaibh air dè eile a bha a' dol na lùib, feòil? Ò, bha feòil. Bha feòil glè thric, rachadh an ceann aig a' mhart a bhruich an uair ud. Chuireadh tu ann am pic agus bhruich thu an ceann, agus phioc thu a h-uile grèim dhen fheòil a bh' air a' cheann. Bha tuilleadh an uair sin a' cheann air falbh. Cha robh sìon a' dol a ghabhail. Cha robh. 'S bhiodh sibh a' cur sin sna h-ùbhlan, 's dè eile a bhiodh a' dol ann? Agus an fheòil, agus na h-ùbhlan, agus geir. Bha sin a' dol air a ghearradh leis an tuagh cuideachd. 'S bha sin a' dol ann, agus spiseachan, agus vinegar. 'S bhiodh sin agaibh fad a' gheamhraidh? Fad a' gheamhraidh. Ò, crogain dheth. Uill, bha a h-uile, bha biadh agaibh fhèin. Bha, bha againn. Cha robh sìon sam bith eile a bha iad a' dèanamh le bainne, a bheil cuimhne agaibh air biadh sam bith eile a rachadh? Dìreach an càis 's an gruth. Gruth. Bhiodh iad a' dèanamh, cha chuala sibh riamh air slaman? Cha chuala. Cha chuala. Bionnait, bha sin a bhiodh a' dol ann às a' bhainne. A-nis, bhiodh sibh a' dèanamh, an robh rudan milis nuair a bhiodh iad a' bruich, bhiodh aran agaibh co-dhiù? Bha. Tha mi cinnteach, an robh mòran rudan milis agaibh? Ò, bha. Bha, nuair a rachadh a' mhuc gu marag toiseach a' gheamhraidh, bha geir, ò, bhiodh iad reamhar, 's bha sin ri ghearradh às taobh a-staigh na muc. 'S bha sin a' dol ann am poit air an stove, agus gheibheamaid crogaichean an siud às. Bha sin againn fad a' gheamhraidh. Cha robh sinn a' ceannach lard idir. Cha robh. Cha robh. So bhiodh sibh a' dèanamh pies? Ò, bhiodh, bhiodh. Ùbhlan mar bu trice? Ùbhlan agus mincemeat. 'S e. 'S dè mu dheidhinn dad milis sam bith eile? Dè mu dheidhinn cèicean? Robh sibh ris an aran milis, no? Ò, uill, cha robh sinn a' dèanamh tuilleadh 's a chòrr dhe sin. Cha robh. Dh'fhaodte Washington pie, sin an ceann ainm a bh' air. Bhiodh sin againn uaireannan, suidheagan eadar-ris. 'S ciamar a bha sin air a dhèanamh, dìreach? Uill, bha thu dìreach a' cur flùr ann, uill, bha thu a' cur ìm ann an toiseach, agus grìs, 's ga bhogachadh. 'S an uair sin chuir thu ugh ann, agus cupa de bhainne, agus baking powder an uair sin, no soda, agus flùr, agus vanilla, lemon, no rudeigin mar sin. So bha sibh a' cur suidheagan cuide ris an sin? Eadar-ris. Eadar-ris. 'S chuir thu an uair sin ri chèile, agus bha e math. Robh sibh a' cur uachdar air an uair sin? Uill, bha mi a' bit a bit uaireannan. 'S bha e math cuideachd. Bha.